Maja, Paul Zens, sinn President vun Eurosolar Lëtzebuerg. Dat ass eng asbl, déi sech zënter elo bal 30 Joer fir déi erneierbar Energien asetzt. Mir si Lobbyisten fir déi gutt Saach souzesoen. Jo, de Klimawandel. Ech wéll vläicht soen, dass de Klima huet sech jo ëmmer gewandelt, een awer lues. An dat, wat mir amgaange sinn ze maachen, ass duerch de villen CO2, dee mer produzéieren, duerch déi fossil Energien, an et si wierklech exklusiv déi, déi dorunner Schold sinn, a wierklech Schold sinn, an dat ass déi fossil Energien, déi mir Mënsche verbrauchen. Dat heescht, dat ass och nach ons Schold. Mee esou Blaming ass net onbedéngt gutt. Mee enfin, et ass awer dat de Problem. An wéi Der virdrun am Virtrag gesinn hutt, et ass esou, datt den CO2 ze séier eropgeet. An doduercher gëtt d'Äerd ze séier erhëtzt, well d'Äerd, déi ass ewéi de Mënsch. Mir hu jo och eng Temperatur vu 6, 37 Grad. An de System Äerd, de ganze Klima, dee wëllt och seng Temperatur behalen. An dat ass esou eng Homeostas, dat geet gemittlech normalerweis. A wann een Element ze vill ass, dat ass elo den CO2, da reagéieren déi aner. Doduercher kënnt elo zu enger Acceleratioun vun dem Klimawiessel, d'Temperatur geet erop an da gëtt et bemol fir de Mënsch net méi vivabel, net nëmme well mer dann verkachen oder wéi och ëmmer een et soll soen, mee well et zu Iwwerschwemmunge kënnt. Dat hu mer elo an der Lescht, d'Temperature sinn nach net esou vill eropgaangen, nëmme wéineg, mee dat mécht aus, datt et zu Reen kënnt, zu vill Reen, zu bemol ze vill Hëtzt. Mir kréie bemol ons Iessen net méi produzéiert, déi mer zu 8, 9 Milliarde Leit op dëser Welt brauchen. An voilà, dat ass e Ganzt. An eng Hëllef, fir do erauszekommen, sinn der am Fong zwou. Dat engt ass d'fossil Energië esou séier wéi méiglech ophalen, also Pëtrol, Gas, Diesel, esou, an d'erneierbar Energien fërderen, well mir brauchen Energie. D'Energie, Dir kennt Iech aus der Schoul aus, do gëtt et jo den Energieleitsatz, Rien ne se crée, rien ne se perd, tout se transforme. Dat ass de Fil conducteur. Et geet am Fong drëms, op wat fir eng Manéier maache mer d'Energië fir de Mënsch notzbar. A fossil verbrennen ass eng ze vill séier Manéier, iwwerdeems photovoltaesche Stroum duerch Wandstroum maachen, dat ass gemittlech, dat ass der Natur ugepasst. Dat ass ons Aarbecht an de Solarpräis soll och dofir geduecht sinn, fir drop opmierksam ze maachen, dass dat dann och klappt. D'Produktioun vun erneierbaren Energien ass en Deel vun der Léisung, awer deen aneren Deel vun der Léisung ass ons Manéier wéi mer fonctionnéieren iwwerdenken, fir dass mer och kënnen dann Energie aspueren, fir et emol esou ze soen. Also Energie aspueren ass och net dat richtegt Wuert, well d'Energie jo wéi gesot ëmmer do ass, mee mir mussen den Appetit un Energien erëm, et ass en Ënnerscheed tëschent Energie gebrauchen an Energie verbëtzen. An dat geet, allez, an der Mobilitéit, do kenne mer alleguer d'Autoen, mir fuere mam Auto, mee wa mer awer zum Beispill déi Distanzen ënner 5 Kilometer mam Vëlo maachen oder zu Fouss, dann hu mer schonn do eppes Guddes gemaach géint d'Klimakris, fir d'Temperatur erofzekréien. A sou ass et a villen Domäner. Wa mer manner Heizung gebrauchen, well mer ons Haiser besser dämmen, hu mer och eppes geschafft. Wa mer aner Baumaterialien huelen an net ewéi bis elo, d'Ressourcen ofbauen anzwousch an dann verbrauchen an ewechpuchen, dat ass keng Manéier, well d'Ressourcë vum Planéit sinn endlech, net onendlech wéi jorelaang gesot ginn ass, joerzéngtelaang. Mir sinn op engem Planéit, dat ass eng Kugel, ass et eng Kéier fäerdeg. Wa mer esou weiderfueren, duerch déi linear Manéier ëmmer ewechzepuchen, gëtt dat näischt. Dofir ass zum Beispill d'Circularitéit och e wichtegt Element vun der Energietransitioun. Produktioun, spueren, zirkulär denken an da si mer um gudde Wee.